Нӕ республикӕйы сывӕллӕттӕн хӕрзаудӕн акци «Операция Улыбка-йы дохтыртӕ цы лӕггад бакодтой, уый абарӕн дӕр ницӕмӕимӕ ис. Дыууӕ азы баххуыс кодтой 100 сабийӕ фылдӕрӕн. Цӕстуарзон дохтырты руаджы ныр сывӕллӕтты бон у мидбылты худын. Абон дохтыртӕн се ппӕты номӕй загътой стыр бузныг. Республикӕйы хицауад дӕр сӕ схорзӕхджын кодта хӕрзиуджытӕй. Медицинон ӕххуысагур чи рбацыд, уыдонимӕ се ппӕтимӕ дӕр ныхас кӕны психолог Ольга Михайлова. Ольга сывӕллон уай ӕви ныййарӕг, операцийӕ сӕ алчидӕр тӕрсы. Хъӕуы сӕ ӕрсабыр кӕнын ӕмӕ сын ныфсы ныхӕстӕ зӕгъын. С детьми мы играем. Сывӕллӕттимӕ фӕхъазӕм, нӕхиуыл сӕ сахуыр кӕнӕм, дохтыртимӕ сӕ рагацау базонгӕ кӕнӕм. Уый цӕмӕй фӕстӕдӕр операцийы рӕстӕг ма фӕтӕрсой. Цалынмӕ фӕхъазӕм, уӕдмӕ сын радзурын, операцимӕ сӕ куыд цӕттӕ кӕндзысты, уый. Ома лифтыл сӕ ласдзысты, улӕфӕн маскӕ сыл кӕй скӕндзысты ӕмӕ гыццыл кӕй афынӕй кӕндзысты, уый. Куы райхъал уа, уӕд та йӕ фарсмӕ йӕ мад кӕй уыдзӕн, сӕйрагдӕр та кӕй сдзӕбӕх уыдзӕн, уый. Уӕрӕсейы алы регионтӕй республикӕмӕ ссыдысты 16 дохтыры – хирургтӕ, анестезиологтӕ, педиатртӕ, логопедтӕ ӕмӕ медицинон хотӕ. Хӕрзаудӕн организацийы педиатр Екатерина Останина нын куыд радзырдта, афтӕмӕй ӕркастысты бирӕ сывӕллӕттӕм. Цалдӕр бонмӕ стыр куыст бакодтой. Специалисттӕй алчидӕр ӕркаст ӕмӕ сбӕрӕг кодта сабиты ӕнӕниздзинад. 100 сывӕллонӕй фылдӕрмӕ ӕркастыстӕм, скодтам 49 операцийы, се ппӕтӕн дӕр радтам амынддзинӕдтӕ, скодтам консультацитӕ. Мӕнӕн куыд педиатрӕн, афтӕ мӕ хӕс у сывӕллӕттимӕ операциты фӕстӕ кусын, мӕ цӕст сӕм дарын ӕмӕ сӕм цы фӕрстытӕ вӕййы, уыдон аиуварс кӕнын. Хирургты ныхӕстӕм гӕсгӕ, алы операци дӕр схонӕн ис, ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм. Алы сывӕллонимӕ дӕр хибарӕй кусын хъӕуы. Иу операци иннӕйы хуызӕн нӕ вӕййы. Как чувствуют себя пациенты? Сывӕллӕттӕ сӕхи куыд ӕнкъарынц, Хуыцауӕн табу хорз, операцийы фӕстӕ куыд хъуамӕ уой, афтӕ сты. Никӕмӕн ницы фӕстиуджытӕ ис. Дохтырты куысты хатдзӕгтӕй нӕхӕдӕг дӕр разы стӕм, сывӕллӕтты хъӕдгӕмттӕ хорз дзӕбӕх кӕнынц. Куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй сабитӕ рӕсугъд уыдзысты ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй сӕхи не мбӕхсгӕ худдзысты. Операцитӕй уӕлдай ма дохтыртӕ сӕ цӕгатирыстойнаг ӕмкусджытӕн сарӕзтой дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ сывӕллӕтты ӕмӕ ӕндӕр рынчындӕтты кусджытӕн. Ӕнӕзивӕгӕй сӕм кӕй ссыдысты, уый тыххӕй сын чысыл раздӕр нӕ республикӕйы разамынд кад кодта Уырыссаг театры бӕстыхайы. Радтой сын кады гӕххӕттытӕ, Уӕлдай арфӕтӕ сӕмбӕлд Хасан Баиевыл, саккаг ын кодтой Ирыстоны намысы майдан. Мы как одна единая семья, как вот одна команда, вот, объединяемся и делаем добро. Конечно, желающих очень много попасть в эту команду и ездить, и оперировать, делать вот такой вот, участвовать в акциях, очень много желающих. Ахӕм операцитӕ кӕнынмӕ нӕ республикӕмӕ дохтыртӕ ссыдысты дыккаг хатт. Сӕ руаджы сӕ мидбылты чи бахудт, уыцы сабитӕ баисты сӕдӕйӕ фылдӕр. Фидӕны ма сыл хъуамӕ бафта. Зыхъуаты Жаннӕ, Пелиты Сабинӕ, Джиоты Николас, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.